kedam tang citi cikloni pai clear ni song drop atung dili rong supialong lamdon kacetok long akhaya Abhinas Ronghang bang si hini ketok kacetok mate lamdon along kecok ce pajok di pai porni akhaya Abhinas Ronghang bang ni kan samse cipaklang asila suni kan samse cipaklang along alang lipan hem kan sam ke thap thor bangke la bangke chokche padem bangke longri la pen khaya joini kachesong pongtin along songjap po tumhan apha hem kan sam ke thapa bangke ington iknon pusinili chuning riponiglo la pen ke akhaya Abhinas Ronghang pan hem kan sam along pen prabjin penang kilo ponje pansi nangli tumhan chuning di papeglo si kadokawe media court tumhan kardom pajuriklo Niltum pini Karbi Farmers Association Hamden District Committee lo West Karbi Anglong District Committee Niltum pini dak demonstration donang kok bangke Niltum akehai Niltum President Abhinas Ronghang han immediately alang lihan release nang po lasi jongsi alang lihan release le punte nitum democratic always pen pusitame nitum cesong nang kok po pusi pini kadokawe hanta nalitum atrupen papachini nang kok lo Niltum 24 plus organization pen dora pedlo sitame Niltum kadokawe handap arjulo kadokawe handap pulo kebang we kebang afialam lo belek tumhan Niltum pupe Niltum maifu Abhinas Ronghang maifu wek lasi alang lihan Niltum non amad release naing pu Niltum Karbi Anglong Autonomous Council ACM Tuliram han alang lihan chuning riklo Niltum Presiden han jateje okapran mesen pen poson sike ponma la soteng pen sipajok naing pu Niltum kemang pan bangkrok laten central government tumang bong lamdon ache tok along nangli nangli ning insama samse non central government pen la 6 arms group la tum jitu peace accord kache tok la peace accord kache tok long bangke Niltum thang pudun asonave la bangke mesen pusi Niltum che theklong lo sitame hola 10 seats jitu tamane open for all pula bangke Niltum masapso la bangke ning oi hoi puason si Niltum cepaklang iklo amad lasi Niltum ta puiklo athe 10 seats non si 10 seat puchot monitum 10 yards of franc 10 yards of fee jitu population ke chan non Karbi Anglong pu itum enesi kachetok chot Karbi khai tum ke kompik angko mo election hodlo punte angton pen che thak labji sita parok voters ke eklai sivet si doi latum ke non seatscape laso seatscape tum si mo bange da ke CM nang chui il tumang bong ke la divide and rule policy si hodai te election hut ke che thaklong ituma khai majority ke ave election along ke bang khai tum si non 10 years of fee ke bang si CM nang chodet po bang si nang chodet po lasi nili pudam kangtung pu bang ke la 10 seats open for all la ke Niltum bang ke ning duk cepak lang lo lai si son han bang ke bang dia por hut jong sinang tum adimana tengpen Karbi Anglong Autonomous Council atumpen Abhinas Ronghang han jong si kene lole bulon tenan tumahin pen kopilo step dengsi jong si nilitumahin pen Niltum kemanga tengpen jong si Niltum kachuning ria tengpen jong si Abhinas Ronghang Niltum President Karbi Farmers Association President han jong si nanglo pipe punte Niltum Democratic Awes pen pusitame Niltum ajad hin pen pusitame Niltum cesong nang kok.